Kubor nakaslem jong unongsan hima. Uba desparsing rani haka jihakran biklat pathai kubar ulas say ke jingwat jingtip lingba ka RTI ka jong u pasa saus pa 100% pos bathali haki office sarkar kum ka tanat PWD ka PHE ka forest ka labor bat ka tanat ka kot ka khia pat habak hedlang ki kam ki balat ki long saus pa 100% uba desparsing ulang pos up sa sisnam nakamta kini ki pos bashutali lem kamta onya chakaman lingba ka yim bishar ka Meghalaya High Court Araja khatlai terik araja khanyo kaba government ga debrai ba kadon ke polisi ban aikam ye gino beriu ba ajaka ye habedi ba kanik ordal kaba lapas da kabinet jomukul dan keto kanik bal aisha ga pos ye gitu ba ajaka kum pos SA LDA ba kiwe dei dan bade ki bam pat ai kumba la kum daga kabinet apo kapisi department don dua di department ngapu PHE kum health division na Indonesia kani ka komisioner kraw na debdu ti haka araja khandriu na tum komisioner kraw iwe po ka health division ti kani di report ka bang ai safi menta ti habede ba kani ka peludi bang suyo report menta sini ti po chief engineer kani kala ka pos apon driu teli ke LDA kala khadwe teli Taipis kelak krateli, pion kelak nyuteli yang nepo, chief engineer. Dikatakan dia kebangan ACP, abadi berkani ka RTI kebangan ayok mentak. Kumbasyu dia tu AP, berkani ke report kebangan ay, mendai tengok ngai tang CP pak iba, andre kani ke report kebangan ay CP, CP dan miat ngahap ay respon dilian, maka don ke intelijen keba pentip yang apa pidai hak ai ke report sekolah ministeri atau abadi managing light post nomor bak bisa amle ba anang ne bisa te wara ka kuat ka selection di central government ki kwa pentip kayu government of Meghalaya le nomor ba kini ke post kadi sanction post dia ka post entah itu araja arpo lade page po DSC ban code interview ban code exam le du menta bun na du araja arpo hadu menta kimpan perlu exam kena lombakan di habede kene kan jingle eksorkar na kalian juga kene kan ngasiong ya government ang Meghalaya bahkan lada pimle kene kan black lima antaka fon ya government Meghalaya maka kene jimpan report na pokok intelijen government of India kadon ye sende di katangam tip di kamram juga kalau masih mengal report professional implementasi di sibi demi itu ngarap report pokok ini intelijen government of India division Selong New Delhi kita Selong, Division Selong, Adlai Teli, SE Dongstern, South Teli, Electrical Jowai, Kendai Teli, EE Mairang, Santeli, EE Drainage, Kadwe Teli, EE Tura, Katsan Teli, EE Sora, Katsan Teli, EE Electrical, Prateli, Investigation, Tangiwei, Nongstern non post, Nongstern EE, nada SE kita Selong Joteli, EE Electrical Division Moklang Arhoteli, SE Tangiwe, di PHE kalai aspa South Joteli, total kapoi hadwa South spa Andrew Poprateli post ki balai ke bangayo report entah. Ale ada juga kapoi untuk mencuat, kumuskan mau itu ba sekretariat kadon ngaladit insya Allah kadon aspa sentulai teliki bahkan mata Sri Koshor aspa A bat hagiwi bukan mel bangan sidep ai kadon kan yo spa kran ban menta sini pada nang yo report na peludi PHE forest labor baka health tika pus menta sini ke bangan wara SP ke total vakansi kadon South Spa Andrew Pupra teli dikpuludi kami kal Jowai kalai Kendai teli Sangpung Skrim Engineer kalai Khat teli Mairang Skrim Engineer kalai South teli Selong Sau kalai Andrew teli SE kalai teli Umsning kalai Lai teli EE Central kalai Kendai teli Nata West Karohil kalai Shkoteli, Nongstoin kaya kalai Santeli, Mechanical Tura kalai Southeli,
Kenang dan ni ba fai syuk na de fai tambah apa yo report. Kumbalong ni ka DMHO ni ko akan ka bo health department district. Tiga ni ngam tip balik penselam ke report do mentan. Magi department mabon ni doktoran yang tang hab isim sturar bon ayo. Ti jingli kalau ngane DMHO ni po district balik do mentan ke report ngam ayo. Ane agenda. Kapal imat baka don ke maknet sekretariat hajan asik apply ke maknet Samsai pak, ya teh, jumpa yo. po district medical health officer Ya iskasi. is kasil magani di kemin ke banga nga kwa ban tip ya ni Lalu menof lah apa karena mata la ar banai la tamta te ketinggali kalau balik penselam ke report di tamta gui la banai balik kene mla banai FIFA tip London. da se banga klan baka maknet das sekretariat tamtip yang kardi ai kada dunda ka time frame. kadang ke time free si banai misa kadang si banai ke long hap fai de ka appeal Lah apa? appeal mata kapun ke long ba nakaliang bu direktor le pa tu bro tim tangan up ngan ya pintasi tayo ada ramai tu mengap fai ngala balik kendu makmat bu direktor maka kamde kamran direktor ba pa kopi sebero di departemen tiga tangan up pintasi tayo distrik program departemen for iskasi kari kumau pi report ng palilud mentai departemen ng buwan ng palio dia bangla elud ke report makani ka hab akan negligence of duty ro mag negligence of duty babat ya pos bau pi bar ka shift tadi nga habu jos balik negligence of duty ka ha dia sio ka ang ta balik pimle ha por ka de ban ka babiang la thung ye dia si di membantu la sio bisa NPSC la sio bisa ini kawan he ka negligence of duty dia se kini department la se kim inform ko ka dia si kata ka hab negligence of duty kata anda bangayo ke report na sale ka de bele yun mar kumbong tin leader arbon not me yang lakha yang kumbala ong pa trei kokun trei kan kam bat pe kan kaya tadi bentar ka bang penlong ya ke ba kumbok pa yang kum ta ngale kum ta jadi ka bentar bang ngadi ban le ban nyerang diberi bulan kan yo bi ong ayo nang kaliang nanti tadi kam dot ta kam don ba ka jingim jonga ada bentar ngampat thok ni no tadi ni